24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Kamakuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djaranson y bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia akinan mes na Canal 90. Akinan unda bo ta haña tur bo notisianan mas relevante, importante, edukativo y semper ku temanan markando e diferensia, inkluyendo positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y kòrda ku bo por WhatsApp nos na 568 9000. Follow nos ariba Facebook page, Instagram di 90 Grado y nos ta tambe riba nos live stream awor aki mes, tanto riba nos Facebook page, YouTube page di Canal 90 y tambe riba cable canal 432. Recordando bo cu haci bo cos, de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Pa un seguro di cas of un seguro di auto bon cubri. Yama New India Assurance ku ta kla pa asisti bo. Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi, un gym nobo, un gym moderno, ku e mihó mashinnan mas lèsnan di grupo motivante. I ora bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balans di proteina i berdura, pasa na un di e shete sukursalnan di Subway i buska bo pan aworaki mes. Tambe bo por pasa den e área di nòrt i buska un dushi kuminda saludabel di Garden Fresh. Si bo kier pa nan entregá esaki te na bo por di kas òf na bo por di ofisina, dikon nò? Bo por upgrade bo siman ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan. I pasa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish dilanti terminal di krusero. Lokal ta risibí 25% di deskuento riba ful e kuenta i si bo bisa e waiter ku bo a skucha nos programa, bo lo haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Habrí for di diesunor di mainta te ku ochor di anochi. I pa un bon kòfi fresko, bo mester di un kòfi fresko geroost i e úniko ku ta hasi akinan pa bo Ta Coffee Break. Asina mes pasa busca di bo awe mes na final di Caya Grandi. Y Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. Recomenda bo pasa yanan na Lucky Store y haña cualkier artefacto cu bo ta buscando, sea pa bo famia of pa bo mes. Y ora bo subi caya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Y por ultimo, si bo tin bista cu ya a cambia y bo ta buscando kisas un bril nobo, bo por pasa einan na Optica Moderna, unda cu bo ta haya bril pa tur gusto y servicio vap vap. Dus haci bo cita awe mes einan na Optica Moderna y tira un bista bo mes kico tur nan tin pa ofrece bo. Ami ta Janny Dirks y atiki nos titularnan di awe dieseis di april. E parlamentario Rocco Chong ta bisa ku e no por laga informashon médiko atras den un overdrachtnota. Nos ta bai haña un update tokante kiko ta pasando ayanan na kia aktualmente ariba e kasonan di TBC. Nos tin tambe minister di Hustisia Arthur Dowers, kende ta bai papia tambe tokante e tema aki. Tambe nos tin lider di frakshon di avp Jennifer Reyes ku ta bai papia Tokante di e preokupashon i e atenshon ku esaki ta enserá kuné. I pa loke ta e kaso di Mike de Meza, tur dokumento a wòrdu hañá i lo wòrdu prosesá pa posteriormente sinta na mesa kuné. I tambe Prome Minister Mike Eman ta reuni ku Minister di Asuntonan di Eksterior di Surinam, señor Albert Ramchand Ramdin. I tambe parlamentario John Hart ta papia tokante traspaso di gobièrnu ku no ta mustra e kontrakt di Eagle LNG. Nos tin tambe nos notisianan internashonal titulá Nashonnan Uní ta atvertí di e krísis humanitario na Gaza, miéntras ku Fransia i Mahmoud Abbas ta pidi pa tregua. Esaki y mucho mas, tambe nos tin nos parti positivo y asina nos ta bay cuminsa cu nos prome noticia di awe. Nos ta cuminsa cu nos prome noticia, cual ta e caso cu ta going on di TBC den kia actual. Tambe nos ta bay ricibi un yamada aki rato, asina cu keda pendiente cu nos lo papia tambe di e caso aki. Pero primeramente Parlamentario Rocco Chong den conferencia di prensa di fraccion di mep e kier elabora Brevemente riba loke ta e situashon na kia. Parlamentario Rocco Chong ta indiká ku e por tuma nota di deklarashonnan di Minister di Hustisia Arthur Dowers ku komo eks Minister di Hustisia no a laga informashon atras riba e kaso di TBC ku tin den kia aktualmente. Awe mi kier a reakshoná breve un rato riba loke ta e situashon na kia pasobra tuma nota di deklarashon di e Minister di Hustisia ku mi no lo a laga informashon atras pa loke ta e kaso di TBC ku ta andando na kia den e overdrachtsnota. I mi mester bisa obiamente mi no por laga informashon médiko di detenidonan atras den un overdrachtsnota, pero obiamente tur e informashon aki ta konosí serka esnan ku ta enkargá ku e leiding di kia. Banda di esei tambe mi a tuma nota algun tempu atras ku e Minister di Hustisia laga sa tambe ku e no a risibí ningun informashon pa loke ta trata. ex Codemsa pa loke ta e traspaso di tur e departamentonan hudisial ku mester wòrdu ubiká ayanan. I p'esei tòg awe mi kier a reakshoná breve riba e overdrachtsnota ku mi a laga atras pa entre otro e minister di Hustisia pero tambe pa señor Wendrick Cecilia i señora Mervin Wyatt-Ras pasobra mi ta sinti ku ta trata di kuestioná e overdracht. I mi mester bisa ora bo wak e overdrachtsnota i kinan bo ta wak un ratu un Resumen di tur e dokumentonan i mapnan ku a wòrdu lagá atras pa Minister di Hustisia den e kaso aki. Anto mi ta sit'é, Een map houdende alle informatie betreffende de ondersteuning van UNOPS voor wat betreft het KIA. Een map houdende een gap-analyse en een corrective action plan pa loke ta trata KIA, dus un plan spesífikamente kon mester bai atendé ku e retonan na KIA pa loke ta e parti infrastruktura, pa loke ta trata e parti di bedrijfsvoering i alabes tambe een map houdende alle relevante informatie betreffende de verhuizing van justitiële diensten naar ex-Codemsa. Ke men tur e informashon aki ta konosí, tin un ordner ku Tur informashon regardá kia tur e prosesonan interno i alabes tambe un otro ordner ku otro informashon di kia. Ora ta trata e tipo di kasonan aki no no tin nodo di drenta pániko. Kia tin su prosesonan interno kon ta atendé ku aspektonan médiko. Nos a laga un medische dienst kompletamente renobá atras ku ta kumpli ku tur rekesito. Adishonal tambe nan ta ekipá kua personal, nan tin dòkter, nan tin verpleegkundige i nan tin tur e prosesonan i kolaborashon ku stakeholders pafó di kia ora ta trata algu médiko ku nan mes no por atendé kuné. Mi mi ta kere e Minister di Hustisia aktual a duna hopi bia konseho na den e kaso aki e Minister di Hustisia promé ku mi. Wak padilanti, awor ta bo oportunidat di traha i mi ta kere e meun konseho ku e a duna na e minister ei ta konta p'e tambe awor aki. Stòp di purba di wak atras si ta na desèmber, si ta na novèmber, si ta na òktober e kasonan di TBC a kuminsá. Bai un overdracht ku tur dokumento relevante. Bo tin un leiding na kia ku ta konsistí di profeshonalnan. Den e leiding tin un dòkter tambe. ku por atendé ku tur e tópikonan ku ta regardá e aspektonan médiko i laga nos wak padilanti. Tin hopi reto na kia, pero tur e dokumentonan i e base a wòrdu lagá atras tambe ku for di anan nos por sigui konstruí pa nos yega na un kia mihó. Esei tabata parlamentario Rocco Chong kende a papia tocante di e caso di TBC cu tin den kia actualmente. Y awe mainta tambe ta tin un invitacion pa prensa caminda DVG tambe papia tocante e topico aki di situacion casonan di tuberculosis den kia. Y pa cu esaki nos reportero di 90 Grado tabata presente. Nos tin na liña na e momentonan aki esta Lelicia Tromp kende ta bai konta nos tokante di e kaso aki ku tin basta atenshon i preokupashon pa loke ta e kasonan ku tin aktualmente. Na e momentonan aki nos tin Lelicia Tromp na yamada, laga nos pasa pa e yamada. Jani Rey, bon dia, kon a bai? Mane mane pa bisa kaba bèrdat, awe mainta ta tin e konferensia di prensa di Departamento di Salubridat Públiko, kaminda ku nan a trata loke ta e kasonan di tuberkulosis ku tin den Kia. Presente na e konferensia aki ta ta dòkter Rodriguez, kende ta médiko di Kia, bo ta tin tambe dòkter Salazar, kende ta médiko asesor di DVG, dòkter Becker, kende ta un spesialista pulmonar ku ta traha na Horacio Oduber Hospital, I tambe ta tin señor Geerman ku ta ta representá DVG su sekshon di malesanan infeksioso. Pa mi duna un relato di kon awe mainta bai, nan a trese dilanti ku e promé pashènt a a presentá su mes, dus nan haña sa dje promé kaso na desèmber kaba. Esaki ta loke nan a yama un stal di kaso sero pa aña binti 25. E dòkter a splika, dòkter Rodriguez a splika ku no ta e promé kaso ku nos a haña na kia, pero e no ta algu frekuente, no ta algu ku tin regularmente den kia. El a bisa sí ku na e momentonan aki tin tres kaso aktivo i nan ta poni den isolashon. Un di nan a sali liber entretanto sí, pero e ta bou di supervishon di DVG. Tin tambe loke ta yama tres kaso latente. Dus ku e personanan aki tin e vírus pero nan no ta e vírus no ta aktivo, dus segun e dòkter e no ta kontagioso. Latente ke men ku nan tin e vírus den nan kurpa pero e no ta aktivo i dus e no por pega hende otro hende. I tambe bo tin ocho kaso nobo ku ta bou estudio ku segun e dòkter ta stabil pero nan no ta sintomátiko pero nan ta wardando si. riba e resultadonan so e ta tuma mas tempo pa asina por como ta bisa pa por haña e resultadonan di loke ta e malesanan. Segun Dòkter Rodriguez e presonan ta en todo caso bou control y ta percura pa no tin mas casonan di contagio. Tin den momentonan aki un di protocolnan cu nan ta usando ta cu nan ta lagando tur hende tanto preso como trahadornan usa mondkapjes, ta papia aki di mondkapjesnan special y ta monitorea tambe gruponan di risico, dus como ta bisa gruponan cu tin por ehempel diabetico of ta bou di otro medicamento y mi por pasa un parti di e rueda pa bo di con e ta amplia riba e proceduranan cu kia ta tumando na e momentonan aki. Haci un test di e cu nos ta yama PPD, tanto un skin test. E skin test e momento ei cu nos a haciel y e persona por ta infecta, no ta sali momento ei, no ta sali negativo, pero si no kier men cu e persona no tin e malesa, no worde contagia, esey mes e protocolo ta in place y eso si ocho siman, dus nos ta retest nan. I esei ta lokual a bin sali e siman aki ku nos tin ocho kasonan mas, pero nos no ta papiando di tuberkulosis aktivo. Nos ta papiando di kasonan positivo, niun di nan ta sintomatiko, danki Dios, i nos ta studiando nan pa deskartá ku por tin un tuberkulosis aktivo den esunnan ocho kinan. Dus e pesan tambe no ta di awe pa mañana, nos tin ku hasi x-ray, nos tin ku hasi un logística, un planificacion y nos ta tumando tur e medidanan pa e contencion, especialmente kia a bay den un lockdown, dus nos ta tumando detenidonan nobo tampoco awor aki, locual nos ta haciendo y locual nos ta ofrece den conhunto cu David Jack, den conhunto cu especialistanan ta pa cuminsa test e detenidonan cu ta bin di warda di polis pa nos no tin e risco di tuma nan cu infeccion. Esey no ta e caso, no. E pashentnan cu nos tin no a bin, y esey mi kier remarca, no a bin di warda di polis malo, paso o pa no tin un duda cu nan a bira malo nan. Por determiná si ta tin un pashent ku ta tin e tuberkulosis aktivo di un momento i el a pega na e otro, pero probablemente lokual ta pasa ku ora ku un persona ta yega i e ta yega ku e malesa i e ta un tuberkulosis latente, dus ora ku e por desaroyá e síntomanan e na mes. Dus tin e pashentnan ku por bira ku ta bisa bo tin un grip of e tin depresion e sistema inmune ta baha e por desaroya malesa si e tine. Dus esei ta locual ta nos realidad actual na kia. Nos ta haciendo tur nos best, nos ta poniendo tur e medidanan in place, tur empleadonan y tur detenidonan ta usando masknan no surgical sino masknan Specifico a contené pasobra e surgical mas no ta sirbi pa esaki, ta mas tanto N95 y algun di e FFP2, dus nos tin diferente masnan cu nos a partiendo nan y nos a tumando e medidanan di desinfeccion na kia tambe den tur e entregando e detenidonan tambe e toolsnan pa nan por tin un higiena mas adecua. I esei ta lokual nos ta hasiendo aktualmente. Esei pues tabata Dòkter Salazar riba e Dòkter Rodriguez, disculpa, riba loke ta e protocolnan cu kia ta tumando na e momentonan aki. Mester bisa tambe si cu a puntr'é tambe cu dicon kia no a tuma precaucion ni adverti pueblo osea e momento cu na december caba Nan tabata sa ku tin kasonan di tuberkulosis i tambe ta tin, segun mi a komprondé, trahadónan di kia ku a bai raportá na sindikato ku nan no ta sinti nan safe dor ku lo tin e malesa aki den kia. Anto einan e ta splika e parti aki. Nos no tin experiencia den tratamiento, no tin experiencia den protocol, pero tur cos no por ta mesun cos. Atro mi ta bisa boso, ma haya un pashent cu si no ta ser deteni durante cierto asedio, nos no sa cu e persona akinan tin tuberculosis pasobra e no a meld. Entonces detenido a a bisa shon bo tin cu bay dokter, shon bo tin cu bay presenta y nada. Entonces si no mañana nos ta bin dies, binti, 30, 40. P'esei nos a hasi e kontenshon pasobra informashon ei ku nos sa mi ta papiando di dje, nos a haya sa achteraf. Pasobra ora di entrevista e persona kinan tambe nos a nos a resien di persona ku ta malu, ni por ta un kaso negativo. Esei ta e protokol pa despues di ocho siman, kiko ta ocho siman? Dos luna, bèrdat? Dos luna bin bolbe hasi tèst. Anto bin bolbe hasi tèst i awor aki nos tin saliendo e kasonan ku ta ta kontakto. No, presonan ta pasa wara di polis. Ora ku nos ta hasi, persona ku nos ta hasi analisis ku fecha ku tin e sintomanan ku tin e TB aktivo, dus e ta bisa ku e no tabatin sintomanan durante ku e tabata sera na wara di polis. Na kia el a haye o na kia el a aktiva e malesa ku e tabatin latente? E ta parti pues di ya di con nan no a meld mas trempan desde december caba ora cu e casonan a cuminsa bin dilanti. Tambe a puntra Dòkter Rodriguez si tin den momentonan aki mas presonan of trahadornan cu a cuminsa contagia y tambe a puntrele mirando cu ta for di december caba ki papel e ministernan di Salubridad Publico y di Husticia anterior a hunga den e caso aki pasobra ta si december y tabata ya temporada di campaña enton ta puntrele e momento ey kico e papel tabata ta di e gobernantenan na e momento ey y dicon a tarda asina tanto pa adverti comunidad cu tin e casonan aki. No, e awor aki ta preso so y e tema nos ta trahando conhuntamente cu David Tech cu hospital pa e contact tracing di persona cu ta relevante pa pa esaki. Paso otro mi ta bisa bo e ta e e no ta facil pa pega cu e cu tuberculosis a menos cu bo ta expose pa hopi tempo hopi persona cu ta activo. Wa atrobe si wa atrobe e e Sector di salud y ora bo tin un pashent bo ta papia di secrecia medico. E secrecia medico ta kita e momento cu bo tin un risico di un epidemia o algo cu ta bay destres den comunidad den henter dia. E no ta e caso. Dus no tin niun nada pa ministernan avisa cu tin un risico si nos no ta avisa realmente cu tin un risico. Es mas, pa awor aki cu tres caso activo y dos cu ta den kia, e no ta un risico grave at all. Nos a haci esaki pa aclaria, pa kita speculacion, pa kita temor, pa kita miedo, no solamente den trahadornan kia cu tin hopi temor y no ta desconocimiento. Ora bo tin knowledge na lugar di bo puntra y puntra kico ta e posibilidadnan, e ta e reaccion logica panikia, cosa mira ta bin tra y no ta asina. Tanten bo ta tuma e medidanan, tanten nos ta proteha bo cu loke a pasa for abou. Kin ta e e face cu ta enfrenta e pashent? Ta e departamento medico. Nos tur tambe por bira malo, pero nos ta proteha, ta nos ta sigui asisti pashentnan. Nevertheless, cu nos tin un lockdown, pashentnan ta worde atendi na kia. Dus e accesibilidad mi ta bisa boso na departamento medico ta hopi facil. Nan ta scribi un spreadlist cu sintomanan cu nan tin y ta worde atendi as soon as possible cu hopi frecuencia. Wak, e lockdown atrobe wak, atrobe nos a hacier mirando e pashent aki cu m'a bisa boso. Dus normalmente esaki no sa di sosode, pero si e pashent a bisa No, no, e tabata den un periodo trempan cu a meld cu tin esaki y nos ta viviendo awor aki den conferencia di prensa di nada. Paso ora bo experiencia den trata tuberculosis na kia, na gara nos si. Ok? Y nunca esaki a pasa. Pero esaki ta e situacion special cu nos tin awor aki cu e pacientenan. Por esey nos ta bay pa kita, no pasobra ta necesario, scucha bon, no pasobra ta necesario, pero pa kita e preocupacion general di populacion y di papia di staff y di e detenidonan no ta bay test tur hende, tur hende, tur hende. Sí, pero esei mes, nos ta bay kita e preocupacion y e principal ta cu nos kier cuminsa cu un plan pa e diferente cona prome cu e pashent ta yega na kia. Pasobra awor aki nos ta bai tin un Record di tur persona ku nan ta bon, nan no ta bon, nan wòrdu tratá, pero i despues kiko ta bini. Nos no ta hasi un plan solamente pa kontekshon, pero pa prevenshon tambe nos a haya e kasonan nobo i ku esei mes nos a stòp di haya tambe e detenidonan. Tin detenidonan ku mes a bin kia, pero nan ta bai wòrdu screen promé. Esei pues tabata parti di e conferencia. Mi no sa si bo tin pregunta, Janery? Sí, Leticia, e, mi por a mas o menos scucha, e auto ta un poco dificil, pero segun por mi por a comprende y manera nos a caba scucha awor y tambe parlamentario Rocco Chong cu ta ex ministro di Husticia tambe a splica cu e no ta un situacion e ora alarmante, ta algo cu eigenlijk nan ta nan tin bou control cu prevencion caba poni pa proteccion y prevencion, corecto? Sí. Nan tin mondkapjes spesial ku nan ta laga tantu e komprontante presonan komo e trahadónan usa pa evitá kontagio. So tuberkulosis lo ta pega mas tantu ora hende nister òf tosa. Sí, i algu tambe ku mi por a komprendé di di e parlamentario ta ta bisa tambe ku ya e no tabata den su man pa duna eigenlijk e e informashon aki mirando ku e ta un informashon di un pashènt ku su dòkter. Esaki tambe ta korekto? Sí, e dòkter Rodriguez a papia pues ku nan no ta ta nan no a hasi públiko mas promé pasobra ta trata di sekresia médiko, pero di mes ta tin hopi preokupashon pa hendenan ku ta bishitá na kia, pa trahadónan di kia, te ku nan a mèld esaki na nan sindikato ku nan ta preokupá pa e situashon di posibel kontagio. Segun dòkter Rodriguez e posibilidat riba kontagio no ta grandi i nan ta nan a tuma prekoushonnan pa esaki, pero e pregunta pues ta trata ku dikon a tarda te ku awoki. Pero nan ke men ku nan mester a tene kuenta ku sekresia i nan lo a tuma e pasonan nesesario pa protehá tantu trahadónan komo preso i tambe personanan ku kisas ta den gruponan di mas ku bo tin ku tene kuenta ku nan ku nan ta malu kabi por bira mas si nan haña kontagio kon nan por bira pió. Correcto, correcto. Lilicia, masha, masha, masha danki pa tur informacion aki cu bo comparti cu nos y un update tocante e casonan actualmente. Ok, masha danki. Asina mes oyentenan, si tabata loke ta um, e press conference cu tabatin awe di DVG. Tambe a la bes um, nos tin uh, update Pa loke ta segun Minister Arthur Dowers ku na momento ku a haña informashon di e diferente kasonan di TBC, tuberkulosis, den Kia, mesora a tuma kontakto ku Kia pa mira e situashon i a resultá ku bèrdat tin sinku kaso, pero despues ku diferente instansianan a haña informashon mesora a kuminsá ku investigashon i a resultá ku tin mas hende ku ta kontagiá. Laga nos skucha esaki. Ora informá siman pasá diferente kaso di TBC den instituto. Basá riba esei nos a tuma kontakto ku e instituto i mi tin ku bisa bosnan ku bèrdat nos a haña e ora ei e informashon kaminda ku ta mustra ku ta tin sinku kaso. Despues ku diferente instansia a tuma nota di esaki a kuminsá ku un onderzoek, dus investigashon mas profundo, na tèst mas hende. A resultá ku mas hende a resultá di ta kontagiá. Den kaso ku ocho persona, loke mi por bisa si ku e kasonan akinan ta asintomátiko, ke men ku e personanan aki no ta lever op por ta un risiko hopi grandi pa nan verspreid e e TBC, pero nan ta wòrdu tratá, nan ta wòrdu poni huntu, dus den un situashon di isolashon, anto esei lo mester redusi risiko. Ta asina i tambe ka tuma sierto medidanan den e instituto, un di nan ta ku lo limitá e bishita di famia, únikamente por buska por ehèmpel e pañanan pa laba, pero no por hasi bishita, dus kontakto ku e persona. E kontaktonan lo bai via di Skype òf otro forma di komunikashon digital, pero no en todo kaso personal. Ta asina i tambe ku e kontaktonan ku korte lo tuma lugá di e mesun forma aki, pa asina ei bo redusí e transporte di hende anto e posibilidat pa pa kontaminá otro áreanan. Ta asina tambe ku lo tin reunionnan awe ku tur e diferente spesialistanan ku ta trata riba e tereno aki, dus volksgezondheid, ta bai tin hendenan di dòkternan di prizòn. pero tambe spesialistanan di hospital, longartsen, infectiologen, ku lo atendé ku esaki i lo bai mira si ta nesesario pa tuma otro pasonan. En todo kaso mi wòrdu informá ayera ku lo tèst tambe mas hende i esei lo mester bai determiná si e kontagio ta mas grandi ku te na e momento aki a wòrdu a wòrdu konfirmá. Hopi importante pa realisá ta ku esaki ta un proseso ku a start for di desèmber aña pasá, e no ta algu agudo di e momento aki. Sin embargo, e impreshon ku mi tin te na e momento aki ta ku no a hasi tur e pasonan i basá riba e informashonnan ku mi a risibí for di otro departamentonan, ku no tur e pasonan korekto a wòrdu tumá. No ta importante pa bin un investigashon riba esaki pa nos siña lèsnan for di dje tambe pa futuro. Minister di Hustisia Arthur Dowers a indiká ku e informashon ku nan por a risibí ta ku e sinku personanan ku tin e TBC a kontagiá mas persona i dor di investigashon i chekeo a resultá awor ku tin ocho persona mas ku TBC den kia. Mesora a tuma akshon i na unda ku esunnan ku tin turberkulosis ta aktualmente den área isolá. Pero tampoko no por garantisá ku tin mas hende ku a kontaminá. E ta sigui elaborá. I ku a kontaminá mas persona. E personanan ku ta resultá kontaminá awor aki ta den un área isolá, pero mi no por garantisá bo ku niun otro persona a wòrdu kontaminá òf por ta un hende ku a bini den e área ei òf ku tabata den e área ei a bai otro kaminda i asina ei hende por a wòrdu kontaminá. Dus lógikamente ta asina si ku por wak bèk, por trace bèk. Ku kaminda ku e personanan ku ta ta ku tantu tin e malesa habrí ku a nan en todo kaso a kontaminá sierto hendenan den nan área. Ku ta hasi tambe kontagio posibel ta e tosamentu, no? Esei ta un di síntomanan mas mas importante. Klaro ku tin kentura tambe, bo peso bo baha, pero esei lo ta despues di un tempu ku bo ta malo. Mi ta kere ta importante pa si tin personanan ku a kore risiko dor ku nan tabata den kontakto ku nan por tèst, no? Entonces esei ta un di e formanan pa bo reduci risico y si nan no tin ningun sintoma e ora ei no ta nifica cu nan lo no por ta positivo, sin embargo e chens cu nan ta nan ta percura pa contagio esei lo ta limita. Hopi importante tambe ta cu ya se ta trabao di DVG si no di nos na husticia cu a nan mester haci dus tres areanan cu e personanan aki nan por tabata ta prome cu nan a wordo deteni ya y un di e camindanan cu e personanan aki sigur Tabata ta prome ku nan e kia ta warda di polis, ke men enan tambe lo mester tin sierto pasonan ku tin ku tuma. Niun hende ta sali fe kaya bai kia, ke men e personanan aki tabata na na den detenshon na polis i tambe mester determiná si nan tabata mal e momento e kaba. Indikashon ku nos tin te na momento ki ta parse ku nan lo tabata malo ora ku nan ta den warda di polis tambe. Nos ta awor akinan dus ta wòrdu kontrolá i e intenshon ta pa bo mitigá risiko. i pa bo tene tur hende mi mas safe posibel i mas mihó informá posibel. Tin diferente eksperto trahando riba esaki na e momento aki i nan lo perkurá pa e informashon yega na e tratonan tambe i mira kon ta redusí e risikonan. No tin kontakto direkto ku DVG pasobra ku esaki ta un proseso ku ta tumando lugá den vèlt, anto normalmente asina ei ku tur ekspertonan den vèlt tin ku tuma kontakto ku otro. Mi ta tin si kontakto ku e kolega di Volksgezondheid hera nochi na momento ku nos ta wòrdu informá di e kasonan ku a bini aserka. Siman pasá tabatin sinku i e siman akinan a tèst ocho persona mas positivo. Nan a bisa nan ta asintomátiko, ke men nan risiko pa verspreid ta limitá. Nos ta purba di determiná awor akinan unda kos a bai fout pasobra ku algu asina aki ta tumando lugá ya for di ya tres luna kaba den komunidat òf kuater luna i mi ta kere ku tabata importante pa a komuniká esaki na e komunidat i lamentablemente ni na momento ku mi a haña overdracht mi a wòrdu informá di esaki i mi ta haña tòg ta un kos hopi serio. Foral si bo tene kuenta ku mas partido ta envolví i ku ni anan mes ta sa. Ta na momento ku ami a eskohe basá riba e preguntanan di prensa ku mi a bisa boso kiko nos no ta mes kondenado nos ta bai kon habrí riba e tema aki ku diferente partidonan ku a bisa pero eigenlijk boso nos tambe a kore risiko sin ku nos a wòrdu informá na momento ku a bira kla kaba na desèmber ku tin kontagio. Esei tabata minister di Hustisia Arthur Dowers. Parlamentario John Hart tambe a revelá ku segun informashonnan di Ministerio di Hustisia, tuberculosis ta presente den Kia for di december, manera nos a komprondé. E situashon ta mas serio ku a wòrdu presentá ofisialmente i no tabata tin nada den rapòrtnan di overdracht ku a indiká esei. Nos a tuma nota ku siman pasá Minister di Hustisia a informá ku el a wòrdu a konstatá ku tin sprake di TBC. Ayera a duna un komunikado ku esaki ta mas mas peligroso, osea ku e ta mas mas ku a wòrdu komuniká den siman pasá. Laga nos pone asina, manera ku mi kolega Jennifer a menshoná kaba, esaki no ta un kaso ku a kuminsá di awo. Nos a komprendé di minister ku di desèmber kaba parse esaki tabata andando. E den su overdracht no a, di lokual ku mi por a komprendé den e overdracht esaki no a wòrdu komuniká òf parti di transparensia a bin padilanti. Ku el a menshoná tambe ku komo gobièrnu, ora ku gobièrnu tabata den e kaso kinan nan bezig ku e asuntu aki, no a komuniká debidamente. Un kos ta sigur, den kasonan asina aki komunikashon ta sumamente importante, ma komo de ku e minister a tuma sierto medidanan kaba pa kuminsá e lockdown den kia, nos ta ripará si ku awokinan sierto puyitonan ta saliendo for di Makuto. I mi ta kere ta importante ku nos para ketu un rato riba kiko realmente ta e traspaso. Traspaso ta hopi mas ku entregá un bunita doshé. Traspaso ta tambe den momento ku bo ta traspasá un kaso asina kinanan e ta importante pa komuniká esaki bon tambe den diferente departamentonan. Nos ta haña el importante pa tin mas klaridat riba esaki. Ami lo bai hasi algun pregunta mirando ku e ta un vraagstuk pa loke ta trata volksgezondheid. Nos lo bai hasi algun pregunta na e minister di Salubridat pa wak kon e protokolnan a wòrdu hibá, pa asina ki nos tin mas klaridat riba esaki. Mi sa ku e minister, segun mi ta awe mes, lo tin reunionnan ku stakeholders pa trese klaridat den e proseso. Pero e ta sumamente importante pa den ful e proseso di komunikashon tin transparensia. I vooral lokual ku ta preokupá ami, Ta na e momento cu tin un traspaso, tin un overdracht, ta dos siman pasa tin un gabinete nobo y esaki no ta wordo bon comunica of por lo menos e minister no tabata na altura cu esaki ta asina urgente. Y mi ta kere cu esey si ta un, mi ta kere un punto di atencion pa nos, sigur di Parlamento, pa ta hopi critico riba con e traspaso aki bay. Esei ta parlamentario John Hart, ku ta miembro di frakshon di avp. Oyendenan nos ta bai un break pero keda ku nos ora nos bin bek nos tin nos notisianan internashonal. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak, for di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé, esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bai kor eksakto ta 12 ora i 43 laga nos pasa pa internashonal. Nashonnan Uní ta atvertí di e krísis humanitario na Gaza, miéntras ku Fransia i Mahmoud Abbas ta pidi pa tregua. Segun ku e blokeo di Israel riba ayudo krítiko ku ta flui pa Gaza ta sigui den su di dos luna, E crisis humanitario den enclave a alcansa su punto di mas abou desde cu e guera a cuminsa na october 2023. Asina UN a declara djaluna advertiendo pa un crisis humanitario severo. E advertencia aki a tuma luga despues cu recientemente un paro di fuego di algun siman a cay debi na desacuerdonan riba su siguiente fase. E ofensiva militar di Israel a reunaudá i sientos di miles di hende a bira desplasá meimei di skarsedat di suministro i akseso ristringí na kuido médiko. Ofisina di Nashonnan Uní pa Kordinashon di Asuntunan Humanitario a deklará e suministronan ku ta menguando a obligá nan pa razoná i redusí entreganan. Ku e kondishonnan ta empeorando, presidente Abbas di Palestina i Macron di Fransia a urgi un stòp di paro di fuego i a akselerá entrega di yudansa. Minister di Defensa di Israel, señor Katz, a deklará ku Israel lo sigui blòkia yudansa humanitario, entre otro médiko, gasolin, kuminda i awa na Gaza, un teritorio di 2.4 miyon hende. Israel ta pretendé ku blokeo di yudansa ta un táktika di preshon klave pa evitá ku Hamas ta us'é komo un hèrmènt. Ademas, Katz a anunsiá ku e militarnan israelí lo keda indefinitivamente den zonanan di seguridat na Gaza, Libanon i Siria. E movimentu aki tin komo meta pa sirbi komo un buffer i prevení mas atake. E desishon ta sigui e operashonnan militar resien na Gaza i e tenshonnan kontinuo ku Hamas i Hezbollah. I nos ta kontinuá ku mas notisia lokal. Prome Minister Mike Eman a realisá un bishita di rutina na Gobernador di Aruba, I a konfirmá ku ayera el a risibí un karta formal di parti di DIMP despues ku señor Mike de Meza a tene vários bishita i reunionnan ku nan. E enkuentro tabata enfoká riba evaluashon di vários artíkulonan importante ku e meta di yega na sierto akuerdonan klave. Komo resultado, tur dokumento relevante a wòrdu entregá na gobernador i tambe na formadornan. Bishita ta rutinario pero naturalmente a toca tema cu boso tur naturalmente ta interesa den dje. Nos a haya ayera e parti di tempo cu despues cu e candidaat minister de mesa a haci diferente bishita y tene reunionnan tambe cu tempo y a percura tambe pa a base di e leynan di articulonan cu tin pa yega na cierto acuerdonan. E documentonan ey awe a wordo ayer a wordo entrega na nos y gobernador tambe haya nan awe. Mi tambe tin cu papia cu minister de Meza riba e candidaat minister de Meza riba e documentonan aki pa wak kico ta e next steps. Ta hopi duidelijk cu den e periodo cu a haya oportunidad pa ta den e contact cu Belastingdienst cu hopi cos a word clarifica pero semper ta keda cu respet pa e dienstennan na opinion tambe e parti huridico con bo ta interpreta diferente tema p'esey e documentonan cu nos a haya awo e documentonan cu gobernador tin conversacion cu de mesa tambe ta hopi importante laga nos scola cu esaki ta un hende cu semper a entrega su mes na sirbi e pais aki. El a pone su kompanianan dormant desde e momento ku el a bira minister i despues di esei nan a keda dormant tur e añanan ei. Un sakrifisio hopi grandi ku el a hasi pasobra e kompanianan aki tabata kompanianan floresiente ku tabata duna servisio na refinerianan e tempu ei i tòg el a kis e tempu ei pa e servisio públiko. Dus tur esaki nos tin ku pone den konteksto di e situashon aki. Pa prensa tambe kon nos ta trata ku personalidatnan ku ta entrega nan mes na nos komunidat. Nan ta bira bèrdat hoge bomen vallen veel wind, pero nos tin ku tene kuenta tambe ku personanan ku a duna di nan mes pa sirbi e pais aki. I apesar ku e screening process ta uno ku no nòmber no ta bekend. I p'esei bo ta tene henter e proseso asina. Pero na Aruba esei praktikamente no ta posibel. Di momento ku tur hende sa ku un hende ta potensial minister, tur hende ta kuminsá spekulá i esei ta pone ku e situashon ta bira mas difísil pa tene naturalmente e personanan for di e diskushon públiko. Y tambe Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman, a duna un cordial bon bini na Minister di Asuntonan di Exterior di Surinam, señor Albert Ramchand Ramdin, na edificio di Gobernacion. Durante e reunion oficial, e dos lidernan politico a enfatisa e laso fuerte y duradero entre Aruba y Surinam. E encuentro ta sirbi como un paso mas pa fortalece e relacionnan di cooperacion y amistad entre e dos paisnan riba diferente tereno. Het is voor ons een hele eer om vandaag de minister van Buitenlandse Zaken van Suriname, Albert Ramdin, te verwelkomen op Aruba. Naast de minister van Buitenlandse Zaken is hij binnenkort op 26 mei ook de secretaris-generaal van de OAS. Dat is ook een heel belangrijke functie. De voorganger hebben wij ook gekend, was ooit hier spreker en de gastspreker voor onze Green Conference. Dus daar zit ook een stuk continuïteit in. Onze voorgangers hebben gedurende een handelsmissie naar Suriname een paar maanden geleden. En we hadden ook in oktober het bezoek van de president op Aruba. En een MOU is getekend en we hebben vandaag afgesproken hoe wij daar verder inhoud zullen geven aan de MOU. Er is veel handelsmogelijkheden met Suriname. Dus vooral met de ontwikkelingen nu in de wereld zien we dat vanuit Aruba de importeurs kijken naar alternatieve bevoorrading voor consumptiegoederen op Aruba. De missie die vorig jaar is geweest in Suriname heeft ook gezien dat er vele kansen zijn in handelsrelatie met Suriname. Dus dit bezoek komt op een goede moment. Dat wij ook kijken naar wat de alternatieven zijn in de regio. Het is wel een uitdaging nog steeds voor goede zeeverkeer tussen Aruba en Suriname. En dus containerbevoorrading en containertransport vanuit Suriname naar Aruba moet nog aangewerkt worden. Opdat wij inderdaad gebruik kunnen maken van wat Suriname veel te bieden heeft en, en daar we ook in geïnteresseerd zijn. Dus het is heel bijzonder dat u hier bent. Ja. We hebben ook wat gedeeld over onze gemeenschappelijke achtergrond. Dus dat helpt altijd ook in de diplomatieke relatie. Dus minister, voor ons een eer om u hier te hebben. De relatie tussen Aruba en Suriname gaat heel lang terug. We delen de jaren dat wij samen in het Koninkrijk waren. Maar we delen ook het feit dat we gemeenschappen hebben die zowel in Suriname zijn geboren, die op Aruba wonen, maar ook mensen die op Aruba zijn geboren, die in Suriname wonen. Dus de banden zijn intens, de banden zijn historisch, dus daar moeten we verder aan werken. Tabata señor Mike Eman, Prome Minister di Aruba. Cambiando di tema, na momento cu ta papia di traspaso di gobernacion, Parlamentario John Hart a indica cu na 2021 Gabinete Wever-Croes a firma un contract cu Eagle LNG. Ta trata aki di un contract cu te dia awe no tin un claridad riba dje. E Parlamento no tin ningun informacion riba e contract aki. Diferente preguntanan a wordo haci, pero te ainda niun contesta. Laga nos scucha Parlamentario John Hart. E ta elabora. 2021, Pais Aruba, Gabinete Wever-Croes dos a firma contract cu Eagle LNG. No tin claridad den Parlamento akinanan, den e instituto mas halto Preguntanan a wòrdu hasí ku realmente ainda no tin kontesta. Nos por kòrda ku tabata tin un minister e tempu ei ku tabata enkargá ku energia ku mester a entregá su retiro komo minister pa motibu di e kaso di sospechoso komo den e kaso di Portulaca. Den aña 2024 gobièrnu di Hulanda a hasi un onderzoek den Kaseilanden, dus pa Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, i te no a yega na konklushonnan ku eigenlijk nos tambe sa, ta ku Aruba basikamente ta mará Na man ku pia pa 20 aña pa un kontrakt ku realmente no tin klaridat riba dje. Ora nos ta papia di ban kambia nos manera di hiba polítika, mi ta kere ku nos tin ku bai elaborá tambe riba kontenidonan asina importante ku ta rekardá ful un pais. Esaki no ta bin na klaridat. Mi ta kere ta toka mi komo parlamentario awor aki nanan nobo pa habri e diskushon aki di nobo. Laga nos bai baila e wals aki bek i mi ta kere ta importante pa bai bek un rato na e raport ku a tuma luga den na TNO. Mi ta bai siteer un parti di e raport aki ke ta bisa, Verdere verduurzaming van de elektriciteitsproductie in Aruba wordt beperkt door een recent afgesloten contract voor LNG. Er is weinig publiekelijk bekend over de leveringsovereenkomst voor LNG. Uit interviews hebben we begrepen dat er een take-or-pay afspraken gemaakt zijn voor de hoeveelheid LNG voor ongeveer 50% van de elektriciteitsproductie en dat de overeenkomst een duur heeft van 20 jaar. Nos partner strategico den Reino, den e caso aki nan Hulanda, ta wak nos, anto nan ta bisa Aruba tin un pais, Aruba tin un contract di binti aña y no tin no tin no tin claridad riba esaki. Tambe parlamentario John Hart a expresa su preocupacion riba e costo di bida di adultonan mayor na Aruba. Hart ta pidi pa progreso den turismo tambe refleha den bienestar di tur sector den comunidad. De Comisión Ouderenzaken y realmente mi a wordo impacta pa cifranan cu realmente ta pone hopi cos den perspectiva. Na e momento cu nos tin un desaroyo turistico na Aruba, na e momento cu nos ta wak un progreso manera cu el a wordo treci dilanti y cu nos ta wak e bek den e cifranan, nos tin cu wak e desaroyo aki bek tambe den diferente areanan den nos comunidad, pero den diferente partinan di nos comunidad. Nos adultonan mayor, manera nos tur sa, ta pasando bou di hopi presion, poder di compra ta bou di hopi presion. Nos a wak un gobierno saliente cu a suta e adultonan mayor cu medida, remedinan a wordo kita for di nan, poder di compra a wordo asota. Anto ora cu mi tende cifranan den e reunion aki cu un ouderenzaken ta bisa pa kosto di kuido di nos adultonan mayor lo mester un suma di 102 mion. Anto e ora mi ta puntra mi mes, kiko ta e traspaso ku nos a risibí? Ya, nos ta wak ku 2000, basá riba onderzoek, 2825 persona Adultonan mayor mester di kuido. 76 por siento di e personanan aki mester kuido na kas òf ta hañando kuido na kas. Un 24 por siento di esakinan ta hendenan ku adultonan mayor ku lo tin ku haña kuido na un zorginstelling. Lokual ku nos ta ripará ta un tendensia hopi alarmante ku un dubbele vergrijzing, implikando ku tin hopi mas adultonan mayor ku ta yegando edat di 65 aña, hopi lihé, pero hopi persona tambe ku ta entre 65 ku 80 aña. Esei ta poniendo un preshon hopi grandi riba e kuido i foral e kosto di kuido pa adultonan mayor. Den e plan di gobernashon di Gabinete avp Futuro tin prioridatnan poni pa adultonan mayor. Ami ta kere tin oportunidatnan sumamente importante pa Parlamento pero tambe pa gobièrnu pa trese kambionan positivo pa e área di mantelzorg kaminda ku Hendenan ku ta yudando un mama, un tanta, un omo, un yu ku ta yudando na kas e adulto mayor aki por haña mas sosten. Mi ta kere ta importante pa nos habri e diskushon aki. Den durante tratamentu di presupuesto nos a elaborá riba esaki tambe. E ministernan a duna di konosé ku e ta nan prioridat, pero awokinan ku a bira forma parti fiho di e komishon aki, Mi ta sinti el komo un responsabilidat pa nos bai vigilá esaki tambe hopi mas di serka. Ku esei tambe lo mi bai dirigí algun pregunta na e minister di Asuntunan Sosial pa nos tin un tiki mas klaridat den ki direkshon e maneho aki ta bai, pa asina kinanan nos por garantisá tambe ku por tin alivio pa nos adultonan mayor. Tin un dicho ta bisa, Esun ku hasi bon, bon ta pa nan, esun ku a trese alivio mester haña alivio. Ta un di un dicho den proverbio y mi ta kere cu si tin un un un. Un grupo ku a trese alivio pa nos ta nos adultonan mayor ku a kana nos dilanti, a konstruí riba e pais aki. Anto ta nos, na nos awor akinan komo un parlamento, vooral un frakshon hoben ku nos ta, pa keda al kaso riba esaki pa asina ki nos por garantisá ku den e añanan nos dilanti e adultonan por mayor por haña e sosten ku nan meresé. Tabata parlamentario John Hart, miembro di fraccion di avp. Y pa loke ta trata un noticia di suceso, polis y ambulans a bay cu maxima urgencia pa San Nicolas na un caso tristo di hogamento. Ta trata aki di un turista cu tin 60 aña cu a bin riba barco hunto cu su señora. Unda cu nan tin un dia aki na Aruba y a bin disfruta di nos beachnan na Rogers Beach, pero lamentabelmente el a fayece na momento cu el a haya su mes cu problema den awa. De Commission Ouderenzaken y realmente mi a wordo impacta pa cifranan cu realmente ta pone hopi cos den perspectiva. Na e momento cu nos tin un desaroyo turistico na Aruba, na e. Pa loke ta trata e caso aki di hogamento na Rogers Beach, nos tin vocero di polis, señora Liliana Rasmijn, Kende ta bai elaborá un tiki ariba e kaso. Un tiki mas o menos un tres ora y 55 di atardi Central ta wòrdu notifiká ku lo mester tin un turista ku lo mester haya problema den awa, nan lo ta ta bezig ta reanim'é. Ta asina ku na Rogers Beach, ta asina ku e promé patruya ku ta yega na e sitio en bèrdat ta yega einan y ta bin topa e meneer den awa. E ta un meneer turista. Di nacionalidad mericano, e tin 60 aña, tawata tin 60 aña di edad, na unda e momento na e tawata den awa ainda. Dus na unda cu polis a drenta y a sakele y a cuminsa cu reanimatie. Ta asina personal di ambulance a yega tambe na e sitio, nan a tuma over y nan a sigui cu e parti di reanima e meneer, pero lamentablemente no por haci nada mas pa e meneer aki, e ta un meneer turista. El a bin di barco, dus e tata cu un dia aki nan na Aruba, hunto cu su señora y na unda cu lamentablemente el a fayece. Tur cos ta indica cu e lo mester a bira malo den awa, dus nos no por papia ainda cu el a hoga. Nos te ainda nos ta wak, nos tin dokter forensico na e sitio y na unda cu e ta bezig ta wak e situacion pa bisa si tawata malo e meneer ki a bira. Of el a hoga. Dus e parti ei nos no por update ainda. Dus di nos parti nos ta bisa tene cuenta hopi biento ta Semana Santa ke men tira bista riba otro. Ta hopi un caso hopi lamentabel no nan un turista ta bien atrobe y na unda cu lamentablemente e ta fayece kinan na Aruba. Di nos parti nos ta manda palabra di condolencia na famia di na su famianan tambe. Sí, wak, esei ta un cuestion cu awoki en berdad nos ta bista casonan lamentabel cu bo ta wak tres caso caba den menos di un par di dia, ta unda cu tambe cu ta trata di turista, na unda mi ta bisa cada situacion bo ta wak e diferente, bo por papia sea di hogamento of e persona ta bira malo, e ta bon pa concientisa nos turistanan tambe ora nan ta bin lama, si nan ta sinti malo, bebe nan medicamentonan hopi bia e solo ta haci un efecto riba e personanan aki. Y loke ta nos parti local, claro cu lo ta sumamente importante pa semper lo tin un lifeguard, pero esey ta algo cu no ta den man di KPA, pero esaki ta den man di loke ta e parti di gobierno, na unda cu mi ta sigur cu ministernan aki lo ta tene cuenta cu esaki y por ta pronto nos tin un solucion pa esaki tambe. Pero corda cu ta nos ta dilanti Semana Santa, un par di dia liber, tur hende ta bin bishita nan hendenan na campamento, please. Cuida otro, si bo tin medicamento bebe nan. No mezcla medicamento cu alcohol, esey tambe ta hopi importante y pa nos ta importante pa zorg pa e muchanan tambe. No laga mucha wak pa mucha, zorg pa un hende grandi responsabel cu por brinda yudansa si algo mester pasa e mucha bandi lama. Esei tabata Liliana Rasmijn, kende ta vocero di polis. Y di noticianan positivo titula Un baby milagroso haci historia na Reino Uni. Asina mes, un baby mucha muhé a bira e promé yu na Reino Uni ku a nase di un mama ku un matris transplantá. E mama di e baby, Grace Davidson, a risibí e matris di su ruman muhé na 2023. despues di a nase sin un matris ku ta funshoná. E tabata e promé transplante di matris eksitoso di Reino Uní. Grace i su kasá Angus a yama e baby milagroso, Amy, na nòmber di su tanta. El a nase na Queen Charlotte's i Chelsea Hospital na London. Nos a haña regalo di mas grandi ku nos por a pidi, e ta splika. Pero nos ta hopi konsiente ku pa hopi pareha ku a bai nos dilanti, a karga un baby por ta solamente un soño, Grace a bisa. I nos a spera sinseramente ku di awor en adelante esaki por bira un realidat maravioso i prove un opshon adishonal pa hende muhé ku di otro manera lo no por a karga nan mesun yu. E promé baby ku a nase di un mama ku un matris transplantá na mundo tabata na Suesia na aña 2014. Desde e tempu ei mas ku shen transplante asina a wòrdu realisá den mas ku un dozein di pais inkluyendo Merka, China, India i Fransia. Alrededor di sinkuenta baby saludabel a nase te ku awor. Oyentenan rekordando bo ku hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I pa bo tin un seguro di kas òf un seguro di outo bon protehá, bon kubrí, New India Assurance ta kla pa asistí bo. Rekordando bo tambe ku Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi, ku paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Dus pa bo yega ya na Cuts and Curves Pa bo disfruta di e gym nobo y moderno aki. Oyentenan danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Compaña nos un bes mas mañan djesesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Aruba. boso tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.